May you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 127 of Thursday, 19 November 2020, in case 005, Khaled Toll, case 306, Alwyn Talma, and case 129, Sylviane Saminade. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Maurice Lousteau-Lalanne. Ok, nou ale pour lanmen drwat anler, ou a met lanmen gos anler. I. I. Maurice Lousteau-Lalanne. Maurice Lousteau-Lalanne. Swear. Swear. To tell the truth. To tell the truth. The whole truth. The whole truth. Nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Welcome. Thank you, Mr. Lousteau-Lalanne, for appearing before the Commission today. Happy International Day of Men. Thank you very much. We congratulate you on being a man, and all the other men, we congratulate them too. Thank you so much. So we have called you today as a witness in case 306, Alwyn Talma, as he named you in his evidence. He said that you were the principal secretary for the Ministry of Tourism and Transport in 1994, and that you objected to his tourism project on his property parcel 2552 at Anse Lazio, Praslin. Mr. Talma maintains that he had been granted development permission by President René in a meeting he had with Mr. René in November 1994, and he claims that during that meeting, President René called you in to tell you that he had given Mr. Talma permission to go ahead with the project. And Mr. Talma says that in spite of having received permission, you, as the PS for Tourism and Transport and later for Environment, caused numerous delays in the execution of the project to the point that it's still pending. This is a property that he bought in 1984 and he's been trying to develop. So we wanted to hear your version of what Mr. Talma said happened in relation to his development. So thank you. Thank you, Madam Chair. Well, I have known Honourable Talma for all of my professional life. We are friends, and Mr. Talma seems to indicate that I'm responsible for all his misgivings. What I can tell you is that I was the Principal Secretary for Tourism and Transport from 1988 to 1998. Now, during that period, we as principal secretaries, pardon, I will switch into Creole. Okay. So let me go back. I'm sorry for taking more time. Depi 1988 ziska 1998, mon ti sekreter prensipal touris ek transpor, e mon konn Msye Talma depi tou mon lavi profesyonnel. Nou ankor zanmi, kanmenm i met bokou fardo lo mwan. An sa ki konsern son proze lotel Anse Lazio, ou konnen nou, nou bezwen swiv polisi gouvernman. Me sa ki mon kapab konfirmen, se ki an Me 1994, i ti ganny en approval pour li fer en pti lotel Anse Lazio. E an Fevriye 1995, i ti ganny allocate ankor 14 lasanm pour li ariv 20 lasanm. En devlopman lotel, ankor pti lotel, 20 lasanm. E son approval ki in gannyen, e parey ou'n konfirmen taler, ziska ozordi, napa en devlopman lotel. I regretab. Si Msye Talma ti'n swiv nou konsey, ozordi i ti a'n propriyeter en zoli lotel, lo pli zoli lans dan lemonn. Tou le lannen, Anse Lazio i ganny bann award konmkwa i en lans remarkab dan lemonn. Me mon pa pou antre dan bann desizyon ki Msye Talman pran. I dir ki mon'n blok li. Mon pa'n blok li nanryen. Zanmen mon'n blok li. Mon pa'n le fer li ditor. I en otelye de profesyon. E i toutafe normal, letan ou dan tourism, ki ou soutenir bann envestiser ki annan pour fer avek tourism. Me i vre, i annan en aplikasyon ki ti fer an Desanm 1995 pour li annan en latab lo lans Anse Lazio pour li vann legim ek fri, oubyen kekfwa zis fri. E sa mwan mon ti obzekte. Akoz mon pa ti santi ki sa i normal lo en lans parey pour nou konmans fer bann bazar. E donk mwan mon rekomandasyon ti non. Sa se sel keksoz ki mon'n obzekte dan plizyer laplikasyon ki Msye Talma in fer pandan plizyer lannen, letan mwan mon'n ansarz tourism. Letan mon'n retourn dan tourism an 2000, an 80, pardon, eski mon ti konmans imazin ankor en kou la, 2006 ziska 2009, mon ti retournen konman Chairman Egzekitif e CEO STB, e la devlopman tourism ti ankor ansanm avek STB. Ti annan en lot laplikasyon ki ti vini pour lotel, agrandisman lotel, e pour anmenn semen diferaman lo sa parsel. E letan ti ariv kot mwan, mon ti dir ek mon staff ki mwan, mon pa pou deal avek sa proze. Senpleman akoz konmansman lannen 2000, Msye Talma ti dir avek ansyen Prezidan René, defen Prezidan René, ki mwan, mon ti pe vann son propriyete lo Anse Lazio avek bann envestiser etranze. E letan i ti fer sa, mon ti deside ki mon pa pou entertain Msye Talma ankor. Mon pa kapab enplik mwan avek Msye Talma, akoz pour li, mon'n sey vann son proze. Les mwan eksplike ki'n arive. Depi 95, i annan en approval pour li fer en proze. 20 lasanm lo Anse Lazio. Konmansman lannen 2000, letan Beachcomber, ki en konpannyen Morisyen, ti vin Sesel pour konmans fer lotel lo Sainte Anne, mon ti santi, an vi ki Msye Talma pa kapab fer sa lotel, kekfwa i annan problenm finansman, mon ti apros Msye Kwako, ki chairman e en shareholder Beachcomber, mon ti demann li si ti ava enterese koz avek Msye Talma pour zot fer zot zafer. Mwan, mon pa kapab al antre dan en keksoz ki pa pour mwan, al vann en propriyete ki pa pour mwan. Me Msye Talma in pran sa dan en lot fason, in santi, akoz i krwar toultan mon'n blok li, i santi ki mon pe vann son proze avek etranze. E sa in fwas mwan en kantite. E si ozordi i santi annan en lamertim ant li ek mwan, se akoz sa. Me de tout le fason, nou'n kontinyen persevere pour fer sir ki Msye Talma i ganny en proze. Letan mon'n retournen konman Minis Touris an 2016, gouvernman ti annan en polisi kot i ti'n met en moratwar lo devlopman lotel Sesel pandan 5 an. E tou bann proze ki ti'n aprouve pour 3000 lasanm ti pou ganny fer. Me bokou sa bann envestiser pa ti pe fer nanryen avek sa bann proze. E mon ti pran en desizyon pour mwan demann tou sa bann envestiser ki pa ti pe fer zot proze, ki ti zot lentansyon. E dan sa prosedir, nou ti'n nobou kolekte 1000 lasanm ki nou ti redistribye. E an vi ti annan en desizyon lakour lo ka Msye Talma, mon ti apel li dan mon biro. E mon ti dir li, an vi desizyon lakour, mon pou pran ou proze lotel e mon pou met li lo sa lalis. bann proze aprouve pour ou kapab konstrir. E nou ti diskite, e nou ti donn li 60 lasanm. Sa ti an Fevriye 2017. E ziska ozordi, mon'n arete pase Anse Lazio. Pa akoz Olwyn Talma, me mon pa konnen ki degre devlopman i annan lo propriyete Msye Talma. So vwala, mwan mon krwar ki dan mon parkour avek Msye Talma, mon'n sey fer fason pour li annan son lotel lo Anse Lazio. I malere ki ozordi i ankor parey o komansman i ti ete. Ti annan enn de pti lakaz, ti annan enn de touris ki ti vin ladan. I ti dir mwan sa bann zanmi son madanm, mon krwar in prefere kontinyen fer son biznes dan sa fason, e kekfwa ziska ozordi i pa ankor sanze sa fason fer. When he got his first approval, he could have just built that then, but he didn't build it. Is that correct? Wi, sertennman. Alor, i ti annan approval. I ti annan approval pour sis, apre in monte, in al 20, apre 20 in vin 60. La ozordi i annan approval avek desizyon lakour. Me zanmen mon pou rod envestiser pour mwan sey prezant avek li. Mon pa kapab fer sa ankor. Akoz i santi mon annan ulterior motive somewhere, ki pa leka ditou. I mean, when you get planning approval, is there a time limit by which you have to implement your plan? Wi, si mon konpran byen, wi. E ou konnen, distenksyon se koumsa. Dan Minister Touris, letan nou donn en approval, sa approval i subject to bann lezot kondisyon ki kapab vin avek. E Planning Authority, enn, i kapab met kondisyon. Kanmenm Tourism in donn en approval. So, me en fwa ki ou annan en approval, normalman, ou annan ou 2 an pour ou konplete. Me si ou pa konplete, ou kapab demann en extension, e normalman zot pou donn ou extension si ou proze in konmanse. Ou a ganny ankor 1 an, 2 an extension, i depan lo Planning Authority. Me sa i posib. Sertennman i posib. If you delay, is environmental policy constantly reviewed and then places which you may have been able to build at one time become places you can't build? Is it when you look at impact on environment? So if you've given planning approval to build and maybe you gave planning approval to other people around and that person didn't build, and do you reassess and go, oh, from an environmental perspective now, that's not a good idea to allow that spot to also be built? Mon krwar dan ka Anse Lazio spesifikman, polisi in varye pandan plizyer lannen. Ti annan en lepok kot polisi ti dir ou pa kapab build ditou. Apre ti dir ou kapab build, me i annan tan met par deryer high water mark, e apre en serten oter lo kontour, e se sa ki delay, si ou le, plis ankor sa proze Msye Talma, mon sipoze. Me Lakour in donn en desizyon. E mwan, mon'n respekte desizyon Lakour e mon'n azout li lo sa lalis proze aprouve. Ki vedir depi Fevriye 2017, Msye Talma ti'n kapab soumet en plan kot Planning pour met 60 lasanm. Letan ou antre dan detay, kekfwa vre, letan ou get son sit, pa kapab mete 60. La zot a dir ou, be oke, ou kapab met 40, oubyen ou kapab met 50. I depan lo kondisyon sa sit li menm. Me sa i ganny fer dan son detail planning. E nou dan Tourism, nou pa antre dan sa bann detay, sa i ganny fer par lezot lazans konpetan pour sa. E parey mon'n dir, mwan mon santi ki sa sit Msye Talma, i en sit eksepsyonnel. Vre, se en teren difisil, me i en sit eksepsyonnel. E si i ti'n fer en lotel 5 zetwal lo sa sit 5 zetwal, ozordi nou tou, nou ti pou fyer. Msye Talma premye, li menm, e Sesel ti pou fyer akoz sa devlopman. Akoz tou devlopman ki nou'n fer dan bann sit sansib, in touzour respekte lanvironnman. E ozordi, si ou get Lemuria, letan ti fer Lemuria, dimoun ti dir ou ti en dezas ekolozik. Me ozordi ou pase dan bato, ou pase, ou regarde, ou pa ni konnen i annan en lotel la. Akoz in byen entegre, e nou annan sa bann konpetans. E mon pa krwar ou kapab dir akoz sa sit i sansib, ou pa pou donn li permisyon pour li fer. I annan bann solisyon teknik, engineering, ki nou kapab servi pour realiz sa bann proze. And does the Ministry of Tourism put landowners and investors, do they introduce them so that land can be developed? I'm just wondering about, because you said, you did say to an investor, Mr Talma, maybe, you know, and Mr Talma took affront to that. But is that like a practice what the Ministry of Tourism does? Yes, wi, sertennman, akoz ou konnen, parler ou annan envestiser, sirtou bokou envestiser etranze. Zot annan kapital pour zot devlope. E zot bezwen fer en partnership avek en Seselwa. E nou ankouraze sa bann partnership. Se pourkwa ki polisi i dir, si ou pran en lotel 25 lasanm ou plis, en etranze i kapab fer sa li tousel. Me si i mwens, sa lepok, letan mon ti ankor la, i ti kapab antre dan en partnership avek en Seselwa. E ti leka Msye Talma, akoz sa lepok ti annan zis 20 lasanm. E se akoz sa ki mon'n entrodwir li avek Msye Kwako. E mon krwar ki pli tar apre ki mon'n ale, mon'n al Foreign Affairs, mon'n al Lasante, mon'n fer en gran parkour dan gouvernman. In annan lezot envestiser etranze ki'n apros Msye Talma, e mannyer mon konpran, i pa'n abouti dan nanryen. Se pourkwa mwan mon pe dir ki Msye Talma, kekfwa, i annan en lot fason vwar keksoz. Kekfwa i anvi kontinyen fer son devlopman mannyer i fer li plezir. E nou bezwen respekte sa osi, me i pa kapab kas lalwa. I bezwen fer keksoz korekteman. I mean, if he would have needed funding to do it. He would need an investor. He couldn't do it himself. You don't know. I'm just wondering why he never did it when he had it. Mon pa konnen, pour dir ou laverite, mon krwar i ti annan li menm de trwa envestiser etranze a lepok, me finalman proze pa'n abouti. OK, i annan zistwar access. Sa osi mon konnen, dan mon lepok, mon ti sekreter prensipal transpor dan sa peryod. Li ti le pas lo lans, servi en vye pon lo en lanbousi, lo en lanmar. Ki mannyer ou kapab anmenn en touris, fer li marse? I napa diferans ozordi, en touris ilegal ki ti al kot li, ek enn ozordi, napa diferans. Ou pa kapab fer sa. Mwan, mon ti propoz en solisyon. Pran larout ki pe desann Anse Lazio, divert li par deryer bann parsel, ankor en pe lo kontour, anmenn li par deryer pour deservi plizyer propriyete. E sa ti en proze ki nou ti menm bidzete. Malerezman, i pa'n abouti, senpleman akoz i annan serten propriyeter later ki pa'n donn wayleave, e sa proze pa'n abouti. Me mwan mon krwar dan en ka koumsa ozordi, lo Anse Lazio ki telman sansib, e pour devlop sa propriyete Msye Talma dan bout, fodre ki sa semen i pas par deryer. Napa lot fason. Mon konnen an 2008, i ti pe sizere kekfwa pran semen sorti pli anler lo son propriyete, desann lot kote, sepa ki bor. Mon pa konn detay, mon pa'n war, mon pa kapab fer komanter. Me pour mwan, ozordi, devan zot, sa semen, i konnen li, akoz nou'n marse deryer, i annan de trwa propriyeter ki pare, me i annan de trwa ki pa pare. Sa se lakle pour devlop sa morso Anse Lazio par deryer. So, i malere ki Msye Talma in pas atraver tou sa bann difikilte, me mon pa krwar ki nou'n fer sa avek lentansyon pour nou pini li. Se pa le ka. Sertennman se pa mon ka. Mon'n sey ed sa msye ki mannyer mon'n kapab. He went through quite a saga, right? Wi, wi, enkrwayab, i enkrwayab. Ou kapab ekrir senk liv, i enkrwayab. E menm si ou met tou bann keksoz ki koz a mon legar, mon kapab ranpli de paz bann eksplikatif ki'n servi lo mwan. Me i koumsa, se dimoun ki koumsa li, ou konpran? I annan dimoun ki en pe pli koeran, i annan dimoun ki kontan fly next to the wind, ou konpran? So, be sa bann karakter dimoun. Mwan, mon annan mon karakter, li annan son karakter. Me fodre ki nou reste profesyonnel, fodre reste korek. I see that in, I think, December 2006, a decision was taken by the government to declare the Anse Lazio area an area of outstanding natural beauty and therefore decreed as a non-development zone. And that included his parcel. But then he managed to get an exemption from that. But I think it took him a while, right? Correct. Took him a couple of years to get exempted out of that. So there was a lot of different back and forth, which I think probably made him feel he got, I think the bridge was agreed and then said no. There was a lot of those sort of decisions which made him felt that he was being victimised and prevented from developing the property that he'd bought in 1984 and been trying to develop since then. But this project is against the backdrop of everything, all the other projects that he was trying to do, and he's probably the most unsuccessful developer I've ever met, basically. Wi. Non, mon partaz sa refleksyon. I malere, parey mon dir. E avek hindsight, si i ti'n fer son proze an 94, 95, letan i ti ganny son 20 Lasanm, ozordi i ti'n lwen. Ou konpran? An Kreol i dir ou bat feray letan i so. Be i les sa bann feray vin fre. Prezan i pe mars ek feray menm. Sa bout, sa langar ki ti fer lo lans pour vann soft drinks, well, refreshments, e legim, et cetera. Eski sa i ti bezwen okenn permisyon oubyen zis in fer de li menm? Non, mwan sa ki mon rapel, se ki i annan en bon pe keksoz ki'n pase Anse Lazio. Pa zis kot li. Kot lezot devloper lo Anse Lazio. Ki pa telman, ki pa 100% korek. E mwan, konman reprezantan touris, mon ti ale dan elikopter. E mon pa'n lwe elikopter zis pour mwan al kot Msye Talma, pour al get en langar. Nou ti annan lezot keksoz pour nou fer. Apre nou'n apoz lo sa lans e nou'n debarke, nou'n al regarde ki pe pase. Sa ki nou'n war, wi, ti annan en espes langar ki'n fer dan lans, Anse Lazio. Me ou pa kapab met en langar dan lans. Konmsi ou ek mwan, demen bomaten, nou deside al la Freedom Square, nou met en latant, san okenn permisyon. Be ou pa fer keksoz koumsa. Mon sipoze dimoun i met latant lo bor semen, i vann zot bann keksoz, oubyen lo bor lans. Wi, be sa ti en striktir ki ti'n fer dan lans. Ou konpran? E tout le fason, en lot keksoz ki prezan pe vin dan mon lespri, i ti'n demande en restoran li. Wi. E nou ti'n donn li permisyon fer en restoran. Ou konpran? Apre, i dir i le en latab pour li vann legim. E mwan, mon ti dir, non, nou pa kapab vin gat Lans Lazio. Konmans vin vann legim, fri ek legim dan lans. Nou pa fer keksoz koumsa. Ou konpran? Sa lepok pa ti dan nou loptik ditou. So, apre mon tande Planning in monte, in al fer le neseser, in demoli son zafer, e i pa'n kontan. Me in kas lareg. Ou konpran? Wi, me selman, in selman anmenn sa largiman ki aparaman en langar koumsa, ou pa bezwen demann permisyon, dapre li. Non, me sa mon pa pou, non, sa mon pa pou konnen, sa mon pa pou konnen, sa fodre ou poz kestyon Planning. Planning a dir ou egzakteman si sa striktir ti annan approval oubyen non. E vwala, si napa approval, zot pou tire. Lalwa i permet zot dekonstri, poz ater, oubyen i demann ou dekonstri ou menm. So, So I guess, you know, your evidence really is there was no malicious intent against Mr. Alma at all, no victimization. No. That in some instances, time lapsed and was against him. There were changes in environmental policies and assessments during the time, and that, you know, it was unfortunate what happened to him in relation to this project. And sometimes we do know that he didn't follow the rules, and it was a bit like he was going, "I'm fed up." So with the shed, he said, "It's not a building." That's what he said. Yeah, so he interpreted it as being permitted for that, Vwala, vwala. even though planning had told him that he needed to get permission for that. Sanmenm, Madanm Chair, ou annan rezon, mwan mon krwar se son karakter. Ou konpran, son karakter ki fer li fer sa bann keksoz. Mon krwar li osi kekfwa i pa mal entansyonnen, me ki mannyer i fer son bann konklizyon. Fodre ki Alwyn Talma i fer sa ki Alwyn Talma i le fer. Annou dir li koumsa. Ou konpran? E mwan mon'n war letan i ti pe ganny tou sa bann difikilte, mon'n sey rod lezot later avek en vokasyon touristik pour ofer Msye Talma, pour li ganny en lenvestisman dan tourism. Akoz se sa son forte, se sa ki'n aprann. I en manager lotel. Mon'n rode lo Mahé, plizyer mon'n ofer li. Isi, laba, lot, lot, tou sort problenm. Be i annan son kanmarad ki annan en bout later lo sa menm propriyete ki li in refize. So, nou ti pe rode menm. Mon pe donn ou sa legzanp pour mwan montre ou ki napa okenn malonnekte de ma par. Sel keksoz, li in sey dir ek Prezidan René, ansyen Prezidan René, defen Prezidan René, ki mwan mon pe vann son propriyete. Ki drwa mon annan pour vann son propriyete? E sa vreman in tous mwan. In bles mwan. Me mon pardonn li. Pa enportan. E apre en lot keksoz mon anvi dir zot. Letan Prezidan René i pran en desizyon, Prezidan René i fer de keksoz. Swa i met li lo en file e i ekri an rouz, i anvoy kot ou, oubyen i pran en memo pad, i ekri an rouz, i anvoy kot ou. E la ou bezwen egzekit sa lord sa Prezidan. Mon'n travay ek Prezidan René pandan tre lontan. I ti menm mon minis touris pandan plizyer mwan, ant de minis touris. Mon konnen mannyer i travay. Nou annan bann komite, Tourism Coordinating Committee, kot tou sa bann proze i pase. Si i pase, i al lot letap, i al kot Konsey Minis, kot apre i ganny endorse. Apre nou egzekite. Sa bann prosedir nou pa kapab sanze. E mon'n lager pour sa msye. Dan tou sa bann forum, dan bann komite. La i pa landrwa pour mwan vin antre dan sa bann detay. Curious about the president approving his project. So the president had a discretion just to say, "I approve it," in 1994 when the president said, "I approve it." The president had that discretion. Mwan, mon pa'n war okenn desizyon Prezidan René an ekri, black on white, ki dir. Ou konpran? Prezidan René in kapab koz avek Msye Talma lo telefonn e dir ek Msye Talma, "OK, mon'n koz ek Lousteau-Lalanne," mon pa rapel. "Mon'n koz ek Lousteau-Lalanne, Lousteau-Lalanne i OK avek sa." Me mon konnen mannyer Prezidan René i travay. I pou demann ou ki ou lopinyon avan. Me tou le fason, i pou bezwen vin dan sa de komite. Se sa son prosedir legal. Se sa kot sa bann desizyon i ganny pran. I pa zis en koud telefonn ki dir ou, "Mon'n pran en desizyon, ale enplimante." I pa mars koumsa. E parey mon'n dir, menm apre sa, i annan bann kondisyon ki kapab atase, ki kapab sanze. Kan nou dir 20 lasanm, la parey la, i annan en approval pour 60 lasanm. I kapab, i pou kapab fer 40, letan i antre dan son detay. Kan i deside leve pour li antre dan son detay. So, fodre nou konsyan sa bann keksoz. Pa akoz in ganny en let i dir approve in principle 60 lasanm, fodre annan 60 lasanm. You don't recall President René telling you, calling you into a meeting with Mr Talma and saying, Ah non. No? Non, non, non. Zanmen, non, zanmen mon'n annan okenn meeting avek Msye René, Prezidan René, Msye Talma, avek mwan pour koz lo Anse Lazio. Sa zanmen in arive. We notice, you know, with a lot of complainants, I mean, there are these procedures that are in place, but they believe that the way to get something is to go and ask the president for it, and he can give it to you. That seems to be how people saw you got approval or got things, you got a license or not got a license, the president would ring licensing, you get it, not ring licensing, you would not get it. Non, madanm, i pa koumsa. I annan sa lenpresyon. Ou konpran? Menm si lansyen Prezidan René ti oule en proze, e i normal, ou annan serten aspirasyon pour devlopman serten landrwa, etsetera, i normal, napa problenm. Me ou bezwen swiv prosedir, ou bezwen fer proze, sa envestiser i bezwen soumet son proze, i bezwen pas atraver EIA. OK, EIA ti konmans en pe pli tar, komansman ti napa. Me ou bezwen tou sa bann prosedir avan ki ganny aprouve. Ou konpran? I pa ariv zis koumsa. Mwan, mon ti Chairman Licensing Authority pandan plis ki 10 an, mon krwar. Me zanmen mon'n ganny en phone call sorti kot Prezidan René dir mwan donn en license entel. Pa mars koumsa. Mon annan en board, nou bezwen diskite, si meet kriter, nou donnen, si nou pa meet kriter, pa donnen. Lontan ti pli strik ankor. La ozordi, zot in les ale. Parey ou'n dir taler pli boner, sa bann not ki Msye René ti ekri an lank rouz lo bann let, mon deza war. Oubyen bann memo kot in dir tel keksoz fodre arive e ou bezwen egzekite. Wi, absoliman. Mwan, si mon annan keksoz an rouz sorti kot en Prezidan Larepiblik, kot i donn mwan en lenstriksyon pour mwan fer, mon pou fer. Ou konpran? Si i dir mwan al touy mon lekor, mon pa pou fer. I annan serten keksoz ki mon pa pou fer. Ou konpran? Me i annan serten keksoz ki mon pou fer. Ou ganny mwan? Wi. So, dan mon profesyon, ou konpran, napa problenm. Wi, wi. E si mon pa dakor avek, mon resign, mon ale. Me mon'n reste. Zisteman, si mon'n persevere, mon'n debat, mon'n lager. Si ou pa ti dakor avek, ou ti kapab kestyonnen? Me of course, ou kestyonnen. Konbyen fwa mon'n kestyonn Prezidan? Plizyer fwa. I annan bokou keksoz nou pa'n dakor. Ou konpran? Menm lo bann lekol mon zanfan. Mon ti en sekreter prensipal, mon bann zanfan ti dan lekol Leta. E apre nou ti fer pran desizyon, mon madanm ek mwan, pour nou sanze. Me mon ti bezwen diskit avek Prezidan Larepiblik. Prezidan ti dir mwan tyonbo, i pe al fer sanzman. Mon'n tyonbo, nou'n tyonbo, nou'n espere. In delivre, in fer sanzman. Selman alafen, still mon'n tir mon zanfan, mon'n met li dan lekol prive. E Prezidan René, in konpran. Me ou bezwen dyaloge. Prezidan René pa en bebet li. Ou bezwen koz ek en prezidan. Si ou santi fodre ou rezonn avek li, ou rezonn avek li. E annan plizyer ka. La mon'n donn ou en ka personnel. I annan plizyer lezot ka. Me le bi ki mon la, se pa pour koz lo Prezidan René. So Mr Talma still has hope of doing his development. He's got a plan for 60 beds approved, right? Wi, madam. 100%, mon ti kriy li dan mon biro, mon biro alepok ti, ki mannyer i apele la? En? Non, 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 avan nou mont Mont Fleuri Botanical House, avan la. JJ Spirit Foundation Building la. Lespas. Mon biro ti dan Lespas. Wi, mon ti kriy li, mon ti eksplik li. Apre mon ti zwenn li ankor Botanical House, letan mon ti sanz batiman. E vwala, i annan en approval, i lo lalis approved projects ki dan sa moratwar ki pe fini la lannen 2020. So, i kapab konmans son proze anytime li. Selman, i bezwen soumet son bann plan. Napa nanryen ki anpes li. Parey mon'n dir, si i vin demann mwan ed li ek en boug ki annan larzan pour ed li fer sa devlopman, mon pa pou ed li. That's going to expire at the end of this year, is it? The planning approval for the... Non, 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 non. Sa moratwar. Moratwar pour sa 3000 lili, sa moratwar, nou ti met li pandan 5 an, ki vedir nou ti'n blok annan nouvo lasanm lotel pandan en peryod 5 an. E menm sa, nou'n pran akoz desizyon Lakour Siprenm dan ka Msye Talma, ki'n gannyen, mon'n fer enkli li dan sa 3000, so i kapab fer. I kapab fer. Napa nanryen ki anpes li fer. So, I don't know. So you weren't allowed to build for a period of years. Is that right? Yeah. Right. Yeah. Okay. And that's right. And reallocated. So he's got his. He has his, safe and sound. Okay. In the reallocation. In the reallocation. In the reallocation from investors that could not fulfill. And let's say he doesn't do anything for another 3 or 4 years. Does that mean that will lapse again and he'll have to start again? Mon pa pou konnen, mon nepli dan gouvernman, ki zot pou deside apre sa moratwar. Parey, mon a donn ou en legzanp, Beachcomber Sainte Anne in fer en redevlopman pandan sa peryod moratwar. So nou'n permet sa. Kekfwa sa nouvo gouvernman pa pou permet, mon pa konnen. Me Msye Talma li safe and sound, akoz i dan sa 3000 lili. E mon ti a donn li en konsey. Si i pe ekout mwan la, silvouple, fer sa lotel. Thank you very much, Mr Lousteau-Lalande, for coming and giving us your perspective on Mr Talma's saga. And it would be nice if he could build and it could come to an end and then he could relax. Yes, invite me for a drink. Yeah. Under that broken down shack, if it's not been eroded already. Yeah. So thank you very much for coming. We appreciate it very much. We have no further questions unless you have anything you'd like to add. Non, mersi bokou, madam. Mersi, mersi. Thank you. So we will adjourn and we will be in closed session until 10 o'clock tomorrow. All rise.